السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maega ulu makurang suarana. Upakkolingi pemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfir. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Sininna tomatoa malebbikku, enrengnge sijisellekku yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, seddi tanra araja akuasanganna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala nawerekki iye wennie, nassabari engkata passukku'i siddi parenta wajibna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu sempajang magaribi secara berjamaah. Mammuare'i tekka-tekkana ajeta, soe-soena limatta nennia ati macinnotta. Mappammula bolata lao ri masigi'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka muki ikhlas, Bapak Ibu sekalian, insyaallah siddi tekka aje kanatta. Atau yarega narekko mammotoroki, satu kali putaranna bang motoro'ta monrioloe. Narekko mangotoki, dua putaranna bang otota monrioloe. Nawarekki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala 10 kebaikan. Nappa ero siddi tekka aje kanatta. Narekko wedding ibila-bila, Bapak Ibu sekalian, siaga tekka aje kanatta mappammula bolata lettu ri masigi'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kemudian dikali 10 kali lipat, maka itulah kebaikan yang Allah berikan kepada kita. Nappa ero jokka-jokkata. Nekkia tekkana aje kiritta, Bapak Ibu sekalian, mencaji tu pallollo dosa ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, selaku hamba, parellu isukkuruki siagae egana pappenyamanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba narekko engka muki sukkuruki pabberena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum." Nigi-nigi sukkuruki pabberena, pappenyamanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, niscaya Allah akan tambahkan nikmat tersebut. Walaupun terkadang narekko engkaki sukkuruki waramparatta, isukkuruki waramparatta, narekko de' natambakki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala waramparatta, yakin dan percaya, nassabari engkaki sukkuruki waramparatta, engkaki tu natamba pappenyameng laingnge Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi narekko de' tamacca sukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, inna azabi lasyadid, sungguh jelas paccallanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Narekko meloki mita tentang sifat asukkurukeng, Bapak Ibu sekalian, akkitaki lao ri tukang parkir. Tukang parkir itu diberikan kendaraan yang banyak. Tukang parkir diberikan kendaraan yang mewah. Walaupun terkadang alena maneng katanni goncinna. Baik Alphard, Innova, Honda Jazz, Honda CV, Avanza, PT-PT, pick up, dan lain sebagainya. Alena maneng katanni goncinna. Akan tetapi de' tu nengka iritai, seddie tukang parkir maladda mabborroangi kendaraanna. Magi nassabari? Nasaba napahang ri laleng atinna makkada sininna kendaraangnge wappunnai makkukoe hanyalah sebuah titipan dari orang lain yang kelak akan diambil oleh pemiliknya. Na iyanaro parellu igatta muttama ri laleng atuo-tuongatta, Bapak Ibu sekalian. Makkeda siaga eganna pappenyamanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, baik itu pangkat, harta, jabatan, tahta, dan lain sebagainya. Narekko ipahang makkada sininna pappenyamangnge pole maneng Puang Allah Ta'ala, nulle de'gaga na tau maladda mabborroangi pangkat yang lebih tinggi daripada orang lain. Nulle de'gaga na tau maladda mabborroangi waramparang megae. Nassabari engkai napahang makkada sininna pappenyamangnge pole maneng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun terkadang pabberena Puang Allah Ta'ala lao ridi berbeda-beda, Bapak Ibu sekalian. Dilihat dari postur tubuh, nawarekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala postur tubuh engka matanre, engka to mapance. Engka iwareng postur tubuh engka macommo, engka to madoko. Engka iwareng postur tubuh mata, engka bulla-bulla matanna, engka to mabalepe. Engka to iwareng hidung yang mancung, engka to penya. Akan tetapi, iya maneng ro pabberena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala parellu isukkuruki. Walaupun terkadang penyaki, Akan tetapi terkadang tu rata-rata to pennya e nakanangi maneng mua mapenya. Nasa tauwe Bapak Ibu sekalian sisa, makkada rata-rata iyaro malampe umuru'na, rata-rata to pennya maneng. Magi nasabari? Nasaba udara yang ia hirup, tacceddemi. Rata-rata malampe umuru'na. Nasa to tauwe Bapak Ibu sekalian, yang kebanyakan mati mendadak, rata-rata to pennya. Magi nasabari? Nasaba cedde ba takkalapa okko inge'na, matarru'i mate. Akan tetapi narekko maccarita tentang amate tauwe Bapak Ibu sekalian, de'na makkada pennya pa. De'na makkada mancung, magarata, macantik dan lain sebagainya, itu rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bisa jadi, isaliweng masigi, engka tu malaikat maut, tiro-tiro bapak-bapak e. Makkada iyaro bapak-bapak e massongko bolongnge, narekko pura matu massempajang magaribi, nalanjut isa melo ireddu nyawana. Nasabari nadapi mettoni, kita tidak tahu. Bisa jadi engka to itu malaikat maut tiro-tiro makkunraie. Makkada iyaro makkunraie mabboccella e misalnya. Melo ireddu nyawana. Kita tidak tahu. Bisa jadi engka tu malaikat maut tiro-tiro po imang, po kate, MC e to. Kita tidak tahu. Akan tetapi narekko engka pale malaikat maut tiro-tiro pacceramae, yako weddingi aja na jolo. Mabela polena. Akan tetapi nasengngi amatea Bapak Ibu sekalian, tidak bisa ditawar-tawar. Makkada iponrioloi, ipamajui. Tapi kita berdoa, mammuare Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napalampeki maneng umurutta di bulan Syawal ini, naengkaki siddapi i bulan suci Ramadan tahun depan. 2030, Bapak Ibu sekalian, bulan suci Ramadan wekkedua to mallaffa. Dua kali bulan suci Ramadan di 2030. Bapak Ibu yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat enrengnge mappasalama kita aturkan kepada baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma. Sebelum kita lanjut, Bapak Ibu sekalian, marilah kita bersalawat kepada Nabi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Mamuare'i barakka'na salawatta di malam hari ini. Engka tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala palampeki umurutta, paencengi dalle'ta, umurutta makkotoparo umuru'na keluargata. Mamuare'i barakka'na salawatta denre di malam hari. Engka tu Subhanahu wa Ta'ala dampangi sininna atassalatta, atassalanna keluargata, terkhusus atassalanna toriduae pajajiatta. Makkotoro pemeng barakka'na salawatta, narekko engka pale anak dara nakallolo, mamuare barakka'na salawa'e, engka tu masikka tabbukka parongkosanna. Makkotoro pemeng barakka'na salawa'e di malam hari ini, mamuare'i yang berstatus duda sibawa janda, masitta to itu tama berkasna okko KUA-e. Amin, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sudah berada di bulan Syawal, Bapak Ibu sekalian. Di bulan Syawal, puraniki mappideceng 30 essona, 29, 29 atau 30 essona di bulan suci Ramadan. Walaupun terkadang berbeda ki di hari raya, engka di hari Jumat, engka to hari Sabtu, akan tetapi jangan jadikan perbedaan sebagai mappettu tali silaturahmi. Akan tetapi jadikanlah perbedaan itu sebagai ajang silaturahmi di antara kita semua, bukan melihat makkada niga monri olo mallaffa, niga marimonri mallaffa. Akan tetapi jangan lihat itu, Bapak Ibu sekalian. Nasaba intinna pada-pada manammuki melo mallaffa. Nasaba ri laleng agama itu, Bapak Ibu sekalian, teori yang biasa digunakan makkada, pada-pada mui cappa'na. Contoh, 5 tambah 5 sama dengan 10. Mega pake, Bapak Ibu sekalian, hanya terkhusus pada dalil. Mega to pake syarah makna. Makkada siaga tambah siaga sama dengan 10. Artinya pada-pada mui elo'na 10 tujuanna. Akan tetapi engka siddi saudarata, 5 tambah 5 sama dengan 10. Iyamiro napake. Makkada aga parentangi, makkada massempajakko. Makkada makkuhe. Akan tetapi engka to memahami. Makkada de'na makkada makkoro. 10 itu bisa jadi 1 tambah 9 sama dengan 10 muto. 10. 2 tambah 9 sama dengan 10 muto. Akan tetapi narekko engka perbedaan, bisa jadi engka perbedaan Bapak Ibu sekalian, akan tetapi ujung-ujungnya pada mukki cappa'na di angka 10. Maka jadikanlah perbedaan itu sebagai ajang silaturahmi. De'na mappettu silaturahmitta pada-padatta rupa tau, de'na makkada selleppa atau di luar agama Islam. Bapak Ibu yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka narekko tame bulan Syawal, Bapak Ibu sekalian, engka tu tallu golongan. Muncullah tiga golongan setelah bulan suci Ramadan. Golongan yang pertama, iyanaritu ri wettu bulan suci Ramadan, engka mui mappigau deceng, engkai simata mappideceng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leppai bulan suci Ramadan, akan tetapi ketakwaan, keimanan, wettunna ilalang bulan suci Ramadan, engka mutoi nabawa di luar bulan suci Ramadan. Maka inilah golongan yang pertama. Kemudian golongan yang kedua, iyanaritu sebelum memasuki bulan suci Ramadan, de'na makanja ampe kedona. Tamai bulan suci Ramadan, makanjai ampe kedona, makanjai tappa'na lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka mutoi mappuasa, massidakka dan lain sebagainya. Akan tetapi yang disayangkan Bapak Ibu sekalian, leppai bulan suci Ramadan, leppa toni sempajanna. Leppai bulan suci Ramadan, leppa toni passidakkana. Biasana narekko ilaleng ulang Ramalang, lalo celengangnge yolona mappatama dui mui. Akan tetapi saliweng bulan suci Ramadan, lokkai massempajang magaribi, lalo celengangnge de'na namelo patama. Berarti dia hanya menjadi hambanya Ramadan, bukan menjadi hambanya Allah. Yaseng menjadi hambanya Ramadan, iyapa namappuasa, massidakka, dan lain sebagainya, narekko tame ulang Ramalang, leppai matu bulan suci Ramadan, leppa toi sempajanna. Maka inilah golongan yang kedua, hanya menghambakan Ramadan. Kemudian golongan yang ketiga, iyanaritu melo natama bulan suci Ramadan, ilalangi bulan suci Ramadan, nekia isaliwengi bulan suci Ramadan, de' nangka namappideceng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada-pada mutoi ilalang Ramalang, nekia isaliweng bulan suci Ramadan, de' nangka namappideceng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, angkana tu bokong ipasipulung di bulan suci Ramadan, jangan sampai bokongnge iyaro Bapak Ibu sekalian hanya sia-sia saja. Satu yang perlu diperhatikan, biasa engka tau nalai decenna. Nasaba ri esso ri monri matti, engka tau iwareng catatan amal kebaikannya, pas natingka catatan amal kebaikannya ternyata tigaga lise'na. Magi nasabari? Nasaba ri wettu tuona, lelemi cerita ja'na tasseddi rupa tau. Yako istilahna makkokkoe paggosip. Narekko makkadaki paggosip, biasa tertuju lao ri makkunraie. Akan tetapi degaga to kapang jamaah Masjid Raya Rappang paggosip. Degaga, Ibu, di? Atau degaga melo mangaku? Nasaba iyetu cerita ja'na tasseddi rupa tau. Nanre decengnge pada toha akkanrena aju tunungnge. Nala manengngi decengnge. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian yang masih memelihara sifat seperti ini, lele cerita ja'na tasseddi rupa tau, maka jauhilah itu. Degaga gunana, Bapak Ibu sekalian. Apalagi narekko istilahna makkokkoe bestinna. Narekko nolliki magosip besti tau, aja na taccinrolai. Besti yang seperti ini parellumi ammalikang, tidak perlu dipelihara. Akan tetapi narekko engka bestitta, tuli nolliki lo decengnge, maka accinrolaki, Bapak Ibu sekalian. Nasaba deceng napitakki, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bapak Ibu yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi kunci dari segalanya, Bapak Ibu sekalian, kunci dari segalanya, iyanaritu as-salatu miftahul jannah. Nasaba suruga melo yaddennuangi, maka parellu ipakanjaki goncinna. Kegaero goncinna? Iyanaritu sempajangnge. Apalagi salat berjamaah, Bapak Ibu sekalian, luar biasa pahalanya. Nasa to panritata, narekko ri lalenna masigi'e, seddimi cocok carana massempajang. Ri lalenna masigi'e, seddimi cocok carana maringarra lao ri Puang Allah Ta'ala, maka iyana ceddiehe mewakili seluruh jamaah, nawedding itarima appalanna sininna tau engkae massempajang berjamaah. Makkotoro pemeng nasa to panritata, narekko ri lalenna masigi'e degaga cocok carana massempajang, ri lalenna masigi'e degaga cocok carana maringarra lao ri Puang Allah Ta'ala, maka malaikat yang langsung berdoa kepada Allah untuk tarimai sininna appalanna tau engkae massempajang berjamaah. Itulah kemuliaan salat berjamaah, Bapak Ibu sekalian. Kemudian ada pertanyaan besar untuk makkunraie. Ada salah satu hadis, makkada lebih afdal makkunraie salat di rumah ketimbang di masjid. Itu satu hadis, Bapak Ibu sekalian. Engka to siddi haddese, makkada sebaik-baik saf bagi perempuan adalah yang paling di belakang. Makkada munrinna, berarti engka yolona. Narekko engka yolona, berarti dia dalam salat, keadaan salat berjamaah. Jadi silahkan bagi ibu-ibu perempuan yang ingin salat berjamaah, silahkan. Yang penting perhatikan dua hal. Magana lebih afdal? Karena parellu iperhatikan iye dua. Yang pertama, engka tu makkunrai jokka masigi'e, biasa menggunakan wangi-wangian, mawangi maledda, maserru bau parfumna. Laloi bapak-bapak e monrinna, naimmau iyaro bau parfumna. Makkeda, "Wih, wangi paja iyaro makkunraie." Lettu ri masigi'e, tuli nabayangkangngi. Makkeda, "Wih, mawangi tongeng iyaro makkunraie." Niga nasala, Bapak Ibu sekalian? Gara-gara parfum mi na de'na konsentrasi sempajanna taseddi rupa tau. Narekko engka pale parfumna ibu-ibu e maladde maseruang, tabbere bawani, lopo imang. Narekko meloki malengi peccaramae natarima muto. Makkotoro pemeng de'na makkada mawangi pato, Bapak Ibu sekalian. Biasa engka makkunrai memakai pakaian daster, iya napake matinro. Nappasi napake lo massempajang subuh. Lalo si bapak-bapak e munrinna. Makkada, "We kasina iyaro makkunrai kapang paha. De'kana namacca mapparpu-parpu cedde mua." Gara-gara makappang terbayang silattu sempajanna bapak-bapak e. Massempajani de'na konsentrasi. Makkada, "We kasina iyaro makkunrai makappang tongeng." Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, terkhusus ibu-ibu, narekko engka wangi-wangiatta, pakailah ala kadarnya saja. Yang penting menghilangkan bau yang tidak sedap. Untuk melakukan salat berjamaah, maka silahkan. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, narekko meloki mitai siddi taffe'na tasseddi rupa tau, meloki mitai ata yaddampangeng dosana lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri wettu di bulan suci Ramadan, maka itai taffe'na isaliweng bulan suci Ramadan. Narekko engkamui tuli massempajang berejama ri wettu bulan suci Ramadan, labe'i bulan suci Ramadan engkamui simata mabberejama, maka insya Allah iyanatu ata yaddampangeng sininna atassalanna, kembali fitrah, mapaccing dosana pada anak loloe. Nasaba taffe'na di bulan suci Ramadan, pada mui taffe'na isaliweng bulan suci Ramadan. Maka dari itu, marilah kita memeriahkan masjid. Engkaki simata massempajang berejama, nasaba engka tu bokong ipasipulung di bulan suci Ramadan, ajani itai-tai, yattambai ero bokongnge, Bapak Ibu sekalian. Alangkah ruginya idi, narekko allangeng mabela naceddemi bokong ibawa. Akan tetapi lebih kanja paha, narekko allalangeng mabela, nekkia mega bokong ibawa, nassabari engka muki tuli mappideceng lao ri Puang Allah Ta'ala, de'na makkada ramalang, atau de'na makkada isaliweng bulan suci Ramadan, engka mui simata mabberejama. Akan tetapi, Bapak Ibu sekalian, engka parellu iperhatikan. Ri laleng sempajang, Bapak Ibu sekalian, engka tu imam yang pimpin salat berjamaah. Engka imam yang pimpin salat berjamaah. Iya. Tania robo iyaro imangnge. Bisa jadi engka muto salana dalam membaca Al-Quran. Nakkada de'na siddi nafikkiriki. Bisa jadi nafikkiriki keluargana. Nafikkiriki mutoi pu imang atau pacceramai sandala'na monri saliweng, de'na konsentrasi. Bisa jadi tassalai bacana. Narekko tassalai bacana pu imang, ada fikih tentang imam, Bapak Ibu sekalian, mengatakan bahwasanya narekko tassalai bacana pu imang, yang berhak menegur Pak Imam, yaitu munrinna pu imang, tallu atau affa munrinna pu imang. Maka de'na wedding idi jamaah yang lain matte bunga narekko tassalai pu imang. Salai pu imang, yang berhak menegur munrinna pu imang. De'na makkada yusse bacana pu imang. Contoh, narekko tassalani pu imang, matte'ni munrinna pu imang, matte toni sebelah kiri, matte toni sebelah kanan. Nusseni bacana pu imang, akan tetapi tuli matte manenni, gora toni ananae munri. Wakkada, "Tassala si pu imang." De'na konsentrasi pu imang. Nala toni kuliah, de'na melo lattu. "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wala antum abiduna ma a'budu, wala ana abidu ma abattum, wala antum abiduna ma a'budu, wala ana abidu ma abattum." Nasambuni munrinna pu imang, lakum. Sambung to sebelah kanan, lakum. Matte topa sebelah kiri, lakum. Matte topa nanae munri. Makkedami pu imang, "Lakum dinukum waladdallin." Salah maneng si, Bapak Ibu. Maka perlu diperhatikan. Ada fikih yang mengajarkan, Bapak Ibu sekalian. Narekko de'na napale namatte i sampinna he. Monrinna po imang, maka weddinni kidi matte sampingnge. Maka bisa jadi merusak salat, Bapak Ibu sekalian. Kemudian ada juga yang perlu diperhatikan dalam salat, Bapak Ibu sekalian. Biasa tuh sebelum imam memimpin salat, maka di sawwu sufufakum rahimakumullah, saf diluruskan dan dirapatkan, diisi saf yang kosong, maka engka siddi selessuretta memahami makkada merapatkan saf siruntu pa iyaro jari-jari ajewe. Itu ada dalilnya memang, Bapak Ibu sekalian. Akan tetapi, narekko pale napasigessani ajeta sibawa ajena iyaro sampitta, namagele-gele nasedding, nagattangi ajena, aja tosi talallungi. Tasaggammani ha, meloki khusyuk massempajang, meloki khusyuk massempajang, akan tetapi tasolangimi sempajanna sampitta. Maka dari itu, merapatkan saf. Wedding muto ipasigessa aje, Bapak Ibu sekalian. Akan tetapi narekko nagattani sampinna, aja natalallungi. Nasolangi masih sempajanna iyaro sampitta. Maka itulah yang diatur dalam fikih, Bapak Ibu sekalian. Kemudian, ada yang perlu diperhatikan juga dalam salat, Bapak Ibu sekalian. Biasa tu tangkalinga, makkada narekko melakukan gerakan tiga kali berturut-turut, biasa merusak salat. Yang mana terjadi, Bapak Ibu sekalian? Biasa tu narekko engka makati tasseddi aleleta. Makati tasseddi aleleta, biasa narekko ikakkangi, digaruk, de' namampa narekko tassisemmi. Maka usul fikih mengajarkan, Bapak Ibu sekalian, narekko makati tasseddi lanro ale. Contoh, narekko limatta makati. Nasa narekko ikakkangi makkue, Bapak Ibu sekalian, kalau satu kali, dua kali, tiga kali, masih dimaafkan. Kalau lewat sampai tiga kali, bisa saja merusak salat. Berarti sampai hitungan beberapa kali. Maka napagguruaki, narekko meloi ikatiki tasseddi lanro aleta, maka ipaddekke i pala limae. Ipaddekke i pala limae, baru digaruk, Bapak Ibu sekalian. Maka itu tidak termasuk melakukan gerakan tiga kali berturut-turut. Nasaba madekke mui pala limae. Akan tetapi bisa jadi melakukan gerakan tiga kali berturut-turut, narekko de'na rafa i limae. Itulah yang diajarkan dalam usul fikih, Bapak Ibu sekalian. Yang mana lagi contohnya, Bapak Ibu sekalian? Narekko engka tau bangkit dari ruku, sami Allahu liman hamida, biasai napasoi-soi limanna, napakedo-kedo. Iya. Sami Allahu liman hamida, tuli napakedo. Napakedo lo monri, lo yolo, lo monri. Biasa tu iperhatikan, Bapak Ibu sekalian. Nah, iyana tu tau bisa melakukan gerakan tiga kali berturut-turut. Maka narekko engka pale napoji passoe-soe limanna, napakedo-kedo narekko bangkit dari ruku, sami Allahu liman hamida, aja natapassoe-soe limatta. Puraki sami Allahu liman hamida, nappa pura siseng lo monri, tapaleppani jolo. Purapaki massempajang jokkaki bolae, nappa tapakedo le limatta. Pada ku makkeda jalaki. Nasaba perlu diperhatikan, jangan sampai gara-gara hal seperti ini bisa merusak salat, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itulah yang perlu diperhatikan dalam salat, Bapak Ibu sekalian. Banyak sebenarnya yang perlu diperhatikan dalam salat. Baik gerakan takbir, engka tu tau munriase arona. Carana takabbir. Engka to yawana arona, engka to tujunna posi'na. Engka to bahkan, Bapak Ibu sekalian, narekko pura takabbir Allahu Akbar, nataro mi limanna. Semua ada hadisnya, Bapak Ibu sekalian. Engka. Bahkan engka to takabbere narekko pura, Bapak Ibu sekalian, nataro sampinna. Pernah dicontohkan Nabi. Ketika Nabi berperang, isampingi monro limanna. De'na mattangnga, de' tona monriase, samping. Magi nasabari? Karena Nabi saat itu dalam keadaan berperang. Lebih aman, mengancam nyawa, menyelamatkan nyawa. Maka, iyanaro Nabitta, ri wettu massempajanna nasa siddi sahaba, okkoi sampinna monro, nakatanni bangkunna dalam keadaan salat berjamaah. Maka, narekko engka makkoro, Bapak Ibu sekalian, aja nataemparangi. Nasaba masing-masing ada dalilnya. Makkotoro memang yang biasa kita lihat ketika tahiyat terakhir, at-tahiyatul mubarakatuh salawatu dan lain seterusnya. Biasa tu engka makkada asyhadu an la ilaha illallah, nafallampu bajarinna. Engka to makkada asyhadu an la ilaha illallah, pura si menre'no, menre'no, menre'no. Engka to narekko matahayai asyhadu an la ilaha illallah, napakedo-kedo kui, napaccenne'i. Ternyata engka maknana mana, Bapak Ibu sekalian. Iyaro napakedo-kedo ternyata noki kalimat asyhadu an la ilaha illallah. Maka silahkan. Iyaro pura no, menre no. Dalam satu dalil pendapat mengatakan, iyaro masukna nabampai setangnge. Engka to attahiyat, asyhadu an la ilaha illallah, napallampu bajarinna, nangakui makkada siddi bawang usompa. Iyanatu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Siddi bawang usompa, iyanatu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengkia wangakui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai Rasul Allah. Jadi, idi mani Bapak Ibu sekalian, kegai melo taccinrolai, silahkan. Iya, tidak jadi masalah. Bapak Ibu yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai kesimpulan, Bapak Ibu sekalian, engkana tu bokong pura ipigau di bulan suci Ramadan, aja na mappettu iro bokongnge. Narekko pale engkaki tuli massidakka di bulan suci Ramadan, isaliweng bulan suci Ramadan engka toki massidakka. Aja to masekke, nasaba degaga tu poji itu to masekke e. Bahkan to sekke e lagi de namelo bergaul pada-padanna to sekke. Maka dari itu aja tamasekke, Bapak Ibu sekalian, massidakka. Iyatu waramparangngi de namakkada Puang Allah Ta'ala, waramparammu mencaji pappenyamengngi. Akan tetapi Allah menegaskan dalam Al-Quran, "Innama amwalakum wa auladakum fitnah wallahu indahu ajran azima." Dalam surah At-Taghabun ayat 15, makkada iyatu waramparammu sibawa wija-wijammu mencaji paccoba ri sesemu. Allah menegaskan dalam Al-Quran mencaji paccobai. Maka jangan jadikan harta naengkaki takkalupa lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi na mencaji paccoba iyaro waramparangnge, Bapak Ibu sekalian, nasaba biasa terjadi. Maega tau sisala gara-gara waramparang. Sisala sibawa bali bolana, sikamponna, keluargana. Bahkan engka anana sibawa tomatoanna sisala gara-gara waramparang. Alena muto masselessureng sisala gara-gara waramparang. Bahkan engkani to mallaffa, engkani to siaddampeng-dampengeng, akan tetapi alena masselessureng, dena siaddampeng-dampengeng, sisalai, magi nassabari, gara-gara waramparang nataroangngi tau ri duae pajajianna, nallagai maddimonrinna, naudzubillah. Mencaji tu paccalla lao ri duae pajajiatta, narekko engka waramparang nataroakki wija-wija tomatoatta, naikkia yallagaimi idi wija-wijanna. Oleh karena itu, narekko meloki napassalama, meloki napassalama waramparatta, engka laloki balancai waramparatta lao ri agamana Puang Allah Ta'ala. Tasumbangi lao ri masigi'e, pondok pesantren, pondok tahfiz, dan lain sebagainya. Nasaba iyatu menjadi amal jariah. Salah seddi contohna, narekko engkaki massumbang lao ri masigi'e. Siaga taunna tottong iro masigi'e. Siaga jamaahna ri laleng masigi'e. Siaga appalanna to engkai massempajang berjamaah, ipasipulung maneng iro appalanna, nappa iwareng tau engkai massumbang lao ri masigi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itulah keistimewaan narekko engkaki massumbang lao ri masigi'e. Pondok pesantren, pondok tahfiz, appalanna baca Akoranna anak-ana'e. Dia menghafal Al-Quran. Narekko tigaga jenne'na 10 appalanna, engka jenne'na tattambasi appalanna, maka iro appalanna anak-ana'e sikoa mutoro idi turuntu, nassabari engkana waramparatta, nawedding mattuntu paddissengeng agama iyaro wija-wijatta. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, namutu cedde waramparang, narekko mabbarakka mui, akan tetapi lebih kanjapaha narekko mega waramparang, nekkia mabbarakka i lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Assidakkaki, Bapak Ibu sekalian, menjadi amal jariah tuli mallari appalanna, namu pakkadang mateki ri lebo'na iye lino, akan tetapi tuli mallarimi appalanna. Kemudian yang kedua, engka laloki simata mabbere jama, engkaki simata pakaroaki masigi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena luar biasa pahalanya, luar biasa keistimewaannya narekko engkaki massempajang bere jama. Itulah keistimewaan salat berjamaah, Bapak Ibu sekalian. Maka laloi dalam mazhab Imam Syafi'i, Bapak Ibu sekalian, maka wajib seorang laki-laki salat berjamaah kecuali dia dalam keadaan udzur. Mazhab Syafi'i ini, Bapak Ibu sekalian, mengatakan wajib bagi seorang laki-laki salat berjamaah. Narekko degaga to uzur, halangan yang menghalangi, na de nasempa massempajang berjamaah. Bapak Ibu yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ceddemi tu ibaca. De namasussa narekko meloki massempajang. Yang penting, yang pertama, maccamuki puada Allahu Akbar. Atau narekko to fefe de nisse puada, Bapak Ibu sekalian, cukup di dalam hatinya. Allahu Akbar. Biasa, dalam niat, Bapak Ibu sekalian, engka to mannia di dalam takbir Allahu Akbar. Biasa tu malampe takabberena, dia memasukkan niat di dalam situ. Engka to mannia, Bapak Ibu sekalian, dia berniat salat sebelum takabbere. Ada juga orang yang berniat dari rumahnya, naniakan memang lattu mani masigi langsung takabbere. Maka boleh-boleh saja, Bapak Ibu sekalian. Jadi yang perlu, yang wajib dibaca dalam salat itu takbir. Kemudian surah Al-Fatihah. Kemudian syahadat, salawat, kemudian salam sebelah kanan adalah wajib. Ko sebelah kiri itu sunnah. Maka cedde mi baca, Bapak Ibu sekalian. Narekko bacaan ruku itu sunnah, bacaan sujud itu sunnah. Tahayat itu sunnah, kecuali syahadat dengan salawat, maka wajib dibaca. Narekko de taussengi, Bapak Ibu sekalian, cinrolaki di Pak Imam, maka dalam niat salat itu, Bapak Ibu sekalian, berniat jadi makmum, maccinrola okko imangnge. Apalagi kita dalam keadaan salat berjamaah. Namu te gaga cocok ri lalenna masigi, maka itarima maneng to itu sininna appalanna. Nasaba narekko engka muki massempajang berjamaah. Maka itu sempajangnge, Bapak Ibu sekalian, ilaffakang lila, ipigau nasaba lanro ale. Engka tallu bahasa melo pada-pada, Bapak Ibu sekalian. Ette timu, etto ati, sibawa oninna ettu'e. Ette, etto, sibawa ettu. Ternyata ada persamaannya. Narekko ette'na timunna sicoco mua sibawa etto'na atinna, to salama itu. Akan tetapi, narekko ette'na timunna de'na sicoco sibawa etto'na atinna, pada laona bicaranna oninna ettu'e. Aga oninna ettu'e, Bapak Ibu sekalian? Kebbommi. Biasa tu makkada, "We, kebbo pu ettu'mu." Iko sala purasara, anu yabbeang losi muitte. Akan tetapi sikebbo-kebbonna ettu'e, sikebbo-kebbonna ettu'e, lasa napassu. Akan tetapi narekko engka timu masalah, lelemi kacimu-cimu, lelemi cerita ja'na tasseddie rupa tau, maka lasa papolena. Jadi bisa disimpulkan, lebih mabarakka'mui oninna ettu'na daripada oninna timunna. Walaupun terkadang timunna bagi perempuan naballoi, nagincungi warna cella monri ase'e, warna biru monri awae, dengan merek Wardah misalnya, pole Makka topa, akan tetapi de' namacca jagai timunna, maka lebih mabarakka'mui, lebih yangkalingamui oninna ettu'na daripada oninna timunna. Nasaba melo tu, ada persamaan. Narekko paggosip sibawa to melo ladda mettu. Narekko to melo ladda mettu, Bapak Ibu sekalian, masessa nyawana narekko de' nassu ettu'na. Iyapa manyameng nyawana narekko mettu'i. Makkotoro to cerita ja'na tasseddi rupa tau napoji magosip. Masussa atinna, masussa nyawana narekko de' napaui ceritae. De' napuada ceritae. Akan tetapi iyapa namakanja pappeneddinna narekko lelei cerita ja'na tasseddi rupa tau. Bapak Ibu yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkoniro kapang sompa upuletturaki ri lalenna kesempatan mabbarakkae, karena beberapa menit lagi kita akan memasuki waktu salat Isya secara berjamaah. Oleh karena itu, sebelum kita tutup, marilah kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum beristighfar, engka cedde wallupai, Bapak Ibu sekalian. Kita di dalam bulan Syawal, engka tu anjuranna Nabitta. "Man shama Ramadana sitta min Syawal kana kasiyamid dahri." Nigi-nigi mappuasa di bulan suci Ramadan, kemudian natambasi ennang essona di bulan Syawal, pada laona narekko engkai mappuasa sitaung etana. Maka Nabi menyodorkan pahala yang luar biasa. Idi mani, melokiga maccinrola, silahkan. Karena appalang luar biasa. Narekko de' tamelo maccinrola, tidak jadi masalah. Nasaba hanya puasa sunnah. Akan tetapi iyana sunnah luar biasa appalanna. Pada laona narekko engkaki mappuasa sitaung etana. Yang lebih afdal, iyanaritu engkaki mappuasa sunnah Syawal di hari Senin dan Kamis. Magi nasabari? Nasaba dua appalanna. Engkani appalang puasa sunnah Syawalta, engka toni appalanna puasa sunnah Senin Kamista. Tapi narekko meloki mappuasa di hari-hari lain tidak jadi masalah. Hari Jumat, Sabtu, dan Ahad tidak jadi masalah. Yang penting enneng essona, namu de'na berturut-turut. Bapak Ibu yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan marilah kita beristighfar, mammuare Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala naddampangi sininna atassalatta, naengkaki mencaji fitrah di bulan Syawal, naddampangi, naengka napalampeki umurutta, naengkaki sirapi bulan suci Ramadan di tahun depan. أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا، أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا، أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا. Mamuare istighfarta, engka tu napaturung barakka'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri kampotta, di Rappang ini, terkhusus di Indonesia. Paturung barakka'na, nawedding mattuju sininna jama-jama linota, napabarakkai dalle'ta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napalampeki umuru'ta. Narekko engka pale dalle'ta mabelai, napacawe'ki. Narekko engka mopi dalle'ta munriase, napaturung Puang Allah Ta'ala. Nikkia narekko engka mopi dalle'ta mariawa, nakkai tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan aja takkalupa nassabari siddi dalle, nasseddi waramparang. Nasaba iyanatu waramparangnge terkadang menjadi ajang maccoba lao ri idi maneng. Mamuare'i salama'ki, to pada salama ri lino makkotoparo ri esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul hadi ila sabili rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.